Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jose at taga Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin amanong kan manang ko ijay Santa Fe, Vizcaya, kan ditoy La Trinidad, especially dainang uding kan tatang Bungtan Desyo, from Melvin Desyo Mayumis, ti PEO Wangal Motorpool La Trinidad. Mrs. ko ani Angel Lagrana, anak ko ada Zairel, Akisha, Zayven, kan Wayway ti San Nicolas Ilocos Norte from Jomar Lagrana. Shout out kada Arlene Palentino, Jesselyn K, Novelin Taberna kan Leia Afunay. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan Sr. Ading ko ani Olivia, kastamat ni Erwin Sawit ti Cordon Malapat Purok 4, daligkon kan Confieso family ti Santiago City, kan Joselvia Daligkon Perida ti Kuwait from Roseanne Confieso. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Mamang Grace Alcartado ti Jeddah, Alcartado kan Pantil family ti Bulbulala La Paz Abra from Giselle Alcartado Pantil. Ayat Bejarin kan Camaro family from Jonah Faye Ayat. Matusalem family, Gani Matusalem, Jenilyn, Kimberly kan Lady Len. Kastamot na John Rick Prince Kian kan Princess Athena de la Cruz,
ti Barukbok Isabela from Nelia Limon ti Dubai. Belated happy birthday Joyce Ann Valenzuela, kastamat ni Arian Ricardo ti Bitag Pequeño Baggao Cagayan from Sheng Dancel ti Hong Kong. Raquinho family da Sofia Angela, Sofia Angeline kan Jaylin Onate ti Punta Apari Cagayan from Bimbong Raquinho ti Montreal, Canada. Team Air Canada ti Punta Apari and Confederation of Ilocano Association known as Samahang Ilocano 61892 International Cote des Neiges Chapter, Montreal, Canada from Clifford Raquinho. Shout out kada attorney Marigold Aurelio kan attorney Rener Cafirma from Raleigh ti Melbourne. Juliet Sugitan kastamot da Era Salem ti Kuwait, Galasino family ti San Mariano Isabela, kan Salem family from Teresa Salem Galasinaw ti San Mariano Isabela. Ngasaw kan Lungod family ti Tabuk City Kalinga from Raisa Ngasaw. Rumbawa ang Batali family, Natatang Jelly, Meluwin, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Bingaro, Zeni, Rose, Olivia Guerrero, Flor Navarro kan Hildo Sugitan from Juliet ti Kuwait. Makablaawan pa'y da Dante Velasquez, kastamat da Dave Nathaniel, Princess and Family ti Germany from Imelda Velasquez. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jose. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilanad naklangan manang itinagan a Jose at taga Isabela. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko ma tamakaipaimot iti adal ken liwliwa. Balo akon manang adamay may nga anak mi iti day di asawak nga iso ti inkarkarigatak nga insakad ti panagadal na. Ayat ko laang anasaya at to ti masakbayan na. Makaamo kayo kuman amang yurnos iti surat kumanang, kat sapay kuma tamapilimet ama idrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, narabyan ka mo't Jose. Naggapuan payaya kat itay paya nakaawid dagiti kakadwa man nagtrabaho ijay talon. Napanak man bit iti balay ni Pedro Manang, ta tinarimaan ko man tay gripo da. Isa nasipnutan ako na nagawid. Naa, maalam pa'y tagtrabaho iti sa balay. Di mo't nabanog ka nga agmalmalom ijay talon. Kailalang amin ti itang danda kanyak Manang. Isupay nga inayon ko mo ti allowance ni Gigi aka anakam. Ay una yan. Talaga ka di aka ba ilampay apagtuluyan nga agadal ni Gigi? Ikarigatak Manang tapno makalpas. Narikat tagbirok iti trabaho ita no awan ti adal mo. Sa bagay, hangam kakaasikan. Ay kumusta ngay mat ti panagadal na? Kasi na po Diyos, nasaya at matmanang. Tanda ni nagtorpos. Iso nga ikarigatak tapno maitad kumot ti amin nakasapulan na idyo pagadalan. Naalakat anadamot nga rod tabagim Tapno makita ampay mo ti bunga tinagbanugam no makaturpos daw ni Gigi. Naimbag ta si Mangpot kayong tatang. Nakaluta ako niti kanan tayo. Nasayat mo't anak ko. Tani, talaga mabisinak mo't ten. Di magasak pa'y ngamin kada Pedro, tadating patarimaan na. Aywan. At iti intang danda kanyak, allowance mo day tuyan anak. At dapay mo tayong tayo di last week tatang. Umanay pa'y day nga allowance ko.
Alaam latan anak ko, tanarikat ti awan igam na akwarta, nang runa no da ka sa pulam para iti panagadal mo. Mangibagbaga akmat kada kayo na awan kwarta kon saan ka di? Alam kit din. Nay, Ay, agyamanak nga ron tatang. Ala, ta inak man pa agdigos sakbay ang mga anak. Sige nga ron tatang, tagida sarak matan. Apag isunto amalpas kayo nga agdigos, manganta yung tumatan. Insan, ada ka din na uncle? Nasapa na pa ni Jitalon insan. Apay aya? Papaitid ni nanang dagiti anateng. Iso kano pa nga bastoyo iti manungal daw kunan ni nanang. Ay na, nakababain pa ikitin kada kayo ka ni auntie. Tunggal ada maapit yo, adalata para kada kami. Pangipanan mi kumangay ngamin insan. Di dito ayan nyo langan. Nagaduman ngamin ng dagiti na apit da iti kalman. Imbag kayo pay, tabastante kayo iti masida. Sana kas kada kami kanitatang amakamkamtod. Inkailat na ngamin mga alay di balay Imbagamat ni nanang nga tunggal ada masapulyo, mapan kayo iti balay. Ay, kababain mo ta insan. Ha? Agyaman na kiti dahi nga inyag mo diti balay Sigurado maragsakan ni tatang ang makakita iti kapurpuros anat natengken prutas. Awan na nyaman na. Kumusta nga iti panagadal mo insan? Damag ko, dandani ka nagturpos. Ikarkarigata kinsan, tapno makainanamot ta ni tatang. Kakaasin nga agtrab-trabaho, tapno adala ang pagadal ko. Sana balit ang mabiitan. Ipaimunton amin anam ay kankwana, apaman na makasarakan iti trabahom. Sapay ko mainsan. Numabalin la ko maaguyudon ti oras, tapno makalpasa kon. Aramidak. Ay, unay daytan, di ka ganat. Dumtang tumutla day ta adi mo mapupuutan, insan Gigi. Nagkapuan dagito nagadoan at natengkas kada prutas, GJ. Mainyag ni kasinsin mon, tatang. Papaitad ka no ni auntie. Nagadumot tayo. Wan nga rod, tatang. Inalada ka no ijay umada. Isa nagpaitad man ni auntie kan kwa na. Naimbaglangan ta nasingput da siya kabagis ko. Nagadun tinaitulong na kadata, anak. Bayan nyo, tagsubsubalit tayon to, tatang. Apaman ang makatrabaho tumulong tumot kadakwada. Husto day ta, GJ. Di mong tuliplipatan dagiti tao ang nakatulong ken ka, anak ko. Nang runay ti panagadal mo. Amo matapasaray mang tadmat ni auntie iti para allowance mo. Wan nga rod, tatang. Naimbaglaangan, tasaan anaimot ti kabagisyo. Uray dagiti kakasinsin ko. Amo damot nga mintirigat ta, JJ. Sana kas kadakwada, nasalsaliwan-wan ti panagbiag dangam data. Sana bali, tatang. Apaman ang makaturpusak, guminawan tumuten ti panagbiag ta. Pay kasano tirigat ko amang isaksakad iti panagadal ti anak ko, kasadyak marikrik na day tamanang, tamakitak ang nagagat nga agadal, kan adamot ti kabagis ko ang nakasagana at tumulong kada kami, no kasjay ang makamkamtod kami. Kas iti nakunakon,
Agmay sa nga anak mi iti daydi asawak ni Gigi. Iso akayat ko adi ng tumat mapadasan tirigat, akas iti mapaspasaran mi. Amo kakabailan na apasayaatan ti panagbiag na, nang runa no makaturpuston iti panagadal na. Naglabas pa iti aldaw, agingga iti nakaturpusan ni Gigi nga anak ko. Tatang, mabalin kong tagsapol iti trabaho. Gigi anak, apay no ginanaka kumapay mo't. Saan ang tatang? Sayang ti panawon ngaglabas. Kaya't kung ti bumak ng tatang. Anya? Bumak ng adagaws? Ay, unay kan anak ko. Di ka pa'y nang rugingom kaya't munti bumak ng adagaws. Tatang, may mayat di adara paap na kayat na aton uyan. Libre mo ti agara paap, saan aya? Ay, sabagay mutkit di anak ko. Adakan ka noon niya ti kayat mo, Gigi. Amo ka da ito'y tinabayagan nga inururay mo. Ti makalpas ka ni ti adal tapno makatrabaho ka mutten. Wen tatang, isoada kayo, saan kayo unayan nga agbambanog nga agtrabaho? Awanan ti pagadalan nyo. Kat apaman ang makatrabaho syakton ti mangtad ti para gastos tayo dito'y balay. Mamati ang mapasamak ti amin nga arapap mo, anak. Nasaririt ka nagagat ka ngamin. Iso akabaalam laki di aragpatan dagiti ambisyon mo iti biyak. Ngay tirik na ti adan anak na adi adal, Jose. Ay nakaragragsakak manang. Kamaudyanan na, nakalpas mutlaang ni ti adal na di ka anakam. Katagyaman akunay kan ka, manang Tasya, kadag iti adu atulong mo kada kami. Makaamonton ti ka anakam magsubalit kan ka iti pamilyam. Di mon panunutan day ta. Tinapatag, nakalpasan di kakaiso na nga anak mo. Kabaalanan nga isaganaan ti masakbayan na. Katsika, di ka unay meten. Aginanaka met no kasapulan. Awanan ti rumbang apanunutam apaggastusam. Wan nga rod manang. Kailalalaan ta saanan anay matangan day di ipag mo ti panagturpos ni Gigi. Sigurado ang naragsakan day jay ti sidong tinamarswa. Ay katanya ngay gayam ti plano ni Gigi ita. Agbero ka no adagos iti panggadan naman. Kung nakaginanapay kumangam madimat. Kasmatlakan ka idea. Sapay ko mga rod at makabirok adagos iti trabaho na. Tapno mapadasan na mutan ti manggad para kada kayaw nga agama. Mapanakagtrabaho iti Manila. Ada sumrekan mi ijay, kadwak di sigod akaadala. Anya? Manila ko nam anak ko. Ni nagadayon ngay. Awan ti adayon no kayat mo ti agtrabaho tatang. Kan arapaap ko mo ti makapan iti Manila. Gigi anak, amang ano delikado ijay. Sapay babae ka. Saan kayo nagdanag tatang? Tadamot kadwak amapan. Sa anak mat nga agmaymaysa. Isa palubusan dakon tatang. Ay, jakla ko makayat anak ko. Ang mamati ak nga adu ti oportunidad iti papanam. Jak kay tagbalin ato ben tapno magunod mo dagiti tartari gagayam. Dagiti arapaap mo.
Basta aganad kay ti papanam, Gigi. Ni antim ti awagam, tapno amumi ti mapaspasamakan kay di Manila, wan? Agyaman nagtatang, ikarik na aramidak ti amin, tapno maparang ay tatibiyag ta. Kumustangin mo't ninsan Gigi Manila, Uncle? Nasaya at mat maun kaanakan. At damot trabaho nan. Kaasin apo Jaws. Mayat nga rada, Uncle? Nasdawak ngamin idinamuak nga iti Manila tinapanan na. Nga iti ang nagtrabaho. Nagturod mo't ni Gigi, Uncle? Ay, jakban mo't amo iti kasinsin mo, Mon. Talaga kayat na timapa nagtrabaho iti Manila. Naimbaglaangan ata da nasarakan da trabaho iti kadwa na nagluwas iti Manila. Patpatuludan na kayo kadimot lang iti kwartayo, Uncle? Ay, huwag amon. Pagsarsardang nakpangarudan niya trabaho, ngam jakmot kayat ta nakarkaron nga agkapsutak no adakla ang dito'y balay. Kan kabaalak pa'y mo tagtrabaho. Maragsakan para kada kayo, Uncle. Marik na yun ti bunga ti sakripisyo yo anang paadal ka ni insan Gigi. Ijay Manila ti damo ang nagtrabahuan ni Gigi nga anak ko manang Emmy. Diyak ko makayat apalubusan, tadamo na timapan iti dayjay a lugar. Ngamjak mo't kayat asyak ti agbalin at tubang, iti panangragpat na kadag iti arapaap na. Manipod nagtrabaho, kanayonan apatuludan nak iti kwarta para iti kasapulak, uray agtrab-trabaho akpaylaeng manang. Ngamdimteng ti aldaw, akim misang ti trabaho, takala at akim mapsot ti bagik. Naimbaglaangan, tada ni manang ko anang tartaripato kanyak, kabayatan ti kaawan ni Gigi nga anak ko. Agingga iti maysa nga aldaw. Apay akala ti panagawid mo, Gigi. Kasanon ti trabaho. Awanan trabaho, tatang. Nag-abroad ti sigod nga agtagi ko iti pagtrab-trabahuan mi. Kat na-istrikto unay ti nakagatang. Saan ang makatao ti trato na kada kami at trabahador? Iso ang nag-resign kami ngam ti makiriri kami pay. Ay, kasayaatan ti kasta na panunot mo, anak ko. Narigat akalabanan dagiti kakasta kita ti tao. Sana bali, tatang. Agsapulak tumanan iti sa bali at trabaho. Apay, tatang. Anya tinapasama kada kayo? Ay, jakman amo anak ko ta. Kilat-lat ta nakimapsot ti bagik. Iso aman manon ang makatrabaho ak. Ay napasensya kan no nagbali na kun apadagsen kan ka, Gigi. Saan, tatang? Rumbang lang at tulungan kayo. Nang runa itatasaan kayo ang makatrabaho ako nayo. Di ka agdanag. Ikagumakti agsapol manan iti sabali at trabaho. Nasaya at dayta anak ko. Ngam dito kakadin nga agtrabaho, Gigi. Diyak amo, tatang. Ngam nood na saysaya at nga oportunidad iti sabali a lugar. Ijay tulaangan ti papanak.
No kasta, pimanaw manan ni JJ. Papanan na kadungay. Nagsubli di Manila, manang. Talaga kayat na tagtrabaho ijay. Amo na marigatan kan nga agmay-maysa. Apay pinanawan na kamanan. Di pa ila nagtrabaho mo't dito'y lugar tayaw. Iso kumati bagak ngam desidido ngamin nga agsubli ijay, manang. Unay lakat na dyan nga ubingan. Di na kapay pinanunot nga amana. Baybay amlatan, manang. Basta ikararag talaangan, asapay ko mata na saya ti pagbanagan na iti lugar anapanan na. Saan ka madanagan, ta saan ka baybayan? Ibaon ko laangan dito jay anak ni Kasinsin Flora, ta iso timangkad kadwakan ka ditoy. Agi amanak, manang. Sana balay, tabarang makapagpanunot tumutlaang di ka anakam. Ay, sapay ko Jose. Kaasi ka nang paadal kan kuana. Kaslawan anyaman na matan kan kuana dayta. Basta matulok ti kayat na. Pasensya kan, manang jakmot nga mininamnama dagiti kasdi a desisyon ti kaanakam. Hello, JJ. Naimbag ta sinong batang mutlaang ti awag ko. Pasensya kayon, auntie. Busy ak namin iti trabaho. Kat, ang trabaho kalattaan. Di mon mapanunot di amam. Di mo pa'y umay pasyaran, mat. Diyak pa namin maka-absent iti trabaho, auntie. Narigatan, amano'y katundak. Uray kumamot awagam sagpaminsan. Amumot ati kasasaad na ditoy. Agsakit pa yun, gapoy tinalaos nga iliw kan panagdandanag na kan ka. Ibagayo asan arombang nga agdanag, auntie. Okay ak ditoy. Kasapulan mo't ti amam ti atensyon mo, JJ. Kumusta amot nga Bayan nyo, tainton ada oras ko. Umawag ak to kada kayo, auntie. Tapno makasaritak mo't ni tatang. Pakibagalastan, abisi akpay ita. Namnamaan mi day nga imbagam, JJ. Sigurado nga urayan ni tatang mo ti yaawag, wano panang sarong karmunto ken kuana. Manang, di na kun malagip pa iti anak ko. Namin ano nga inawagak, namjak mo't makontak. Nagbiit mo't nga umawag no kayat na. Daytan jak ba ipalawag. Nabiit mo't nga agpaiso nga aramidan na daytan no kayat na. Imbilin ko pa idi nga umawag tapno makasaritam. Ngam di na mo't inaramid. Kasano nga tan, manang. Awan apulusan ti damag tayo may papankankwana. Ang mga noan niyan tinapagteng na. Ay awan ti napasamak kankwana. Talaga laeng ang nakalipatan. Di nan mapanunot as ibibiyag kapay nga amana nga agururay kankwana dito'y lugar tayo. Awan ti maramidak. No talaga adi na kaya tatalyawon ti naggapuan na, manang. Maladingit anak laeng. Apay akalat ang nagbaliw ti anak ko. Idinapanan iti Manila.
nakapasyar kamat mon kaanakan. Rabiin ah. At ang amin napatag nga ibagakada kayo, Uncle. May papanitian niya, baraw. Kasla importante launay day tangay bagama, tauray no rabiin ngam imay kapaylaang dito'y balay. Uncle, imawag kanyak na Gigi itay. Nasdawak nga rod. Tanabayagan nga awagak, ngam di nasungsungbatan ti awag ko. Napya nga rod ata inawagan na ka. Nabayagan nga wandamag ko maipapankan ko ana. Kumusta ngay ni Gigi, baraw? Nabayag ka na kayat na taagawid, Uncle. Ngam, mabayin ka da kayo. Awan ka nun tirupa na ama isango na kada kayo. Apay maon. Anya tinapasamak kan kwa na. Uncle Jose, masikog ni insan JJ. Anya? Kasanoan napasamak da ita? Apay, nakiasawa na di naman laing pakpakaamukan niyak? Tinasayat, Uncle, da kayon ton timang damag kan kwa na. Noon niya talaga tinapasamak. Ngam kasano, kaanakan. Kat kunamat adi na kaya ti agawid. Anya nga minti desisyon nyo ay, Uncle. Sigurado nga umawag mo ng kanyak na insan Gigi ton madamdama. Anya nga iti ibagaktokan kwa na. Ibagam nga agawid din. Mga no dakdakas pa'y timapasamak kan kwa na, no agtalinaad pa'y ijay. Sige, Uncle. Kan ikagumak nga alukuyan, nga agawid laangan. Ngam siya kalkal lautang kit di ijay Manila. Apay nga itaka lang ang nagpakita anak ko. Nabayag nga awan damag mikan ka, iso ang madanagan kami una yun ka ni Antem. Awagan na kakanaw. Kanayin mo't adi mo sungbatan ti teleponam. Pakawanan daktatang, no nakalipatak iti naunday a panawen. Diyak mo't ninamnama mapasama kanyak ti kastoy. Apay JJ, anya tinapasamak anak ko. Kung ani kasinsin mo amon, masikog ka na. Sorry, tatang. Nagtalagak iti nakarelasyon ko akatrabahwak. Nagdana kami iti may sa boarding house. Idinamuan na masikugak. Kalaat mo tan nagbaliw. Kat impod no na kanya. Nga dagaya man pamilya na iti probinsyada. Tawanan ba in alalaki? Sa dino nga rudan tayan na ita. Kalaat na nag-resign iti pagtrabahuan mi tatang. Diyak matamo no sa dino tayan ti probinsyada. Awan plano ka mang kamat kan kuana. Anak ko. Awanan pa panaktatang. Inikatnak matan di amok. Idinamon na masikugak gayam. Awan ti sabali akamangak no sana da kayo. Pakawanan da ko matatang. JJ, anak ko. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawan. Asino kumapay nga iti makaawat kan kano saan asyak nga amam. Amok anarigat ti sasaadam ita anak. Ngumrumbang la ko mga agbalin ka anatibker para iti agbalin to nga anak mo. Agyaman nagtatang. Diyak ka mo noon niya ti mapasama kanyak na awan kayo. Agbinadang taamang sango iti parikot mo, JJ. Dakal ti kaasi ti Diyos. Amok adi na kanto baybayan. Agbababawi ak tatang. Nga mga barwanan akapoy ti anak ko. Katagyaman na kiti panangitadyo kanya kiti may kaduagon daway. Ikarik, bumawi ak kada kayo tatang. Agraman ka ni ikit ko. Namnamaak day taakarem, Gigi, anak. Kat adak laeng ditoy, anak asuportakan ka.
tinaad nga rodon ti anak ko iti lugar mi manang, aging ga idi nakapasngayan. Maragsakan ak unay, tauray kasday nga awan mabangunan nga ama ti apukok, nagbalin daytoy alinglingay mi nga agama. Ita, addan natalgad at trabaho ni Gigi, kat kabaalanan a suportaran ti kasapulan ti anak na, agraman kanyak nga amana. Siyak ti agaw awir iti apuko, kabayatan nga agtrab-trabaho ti inana. Inka gumaaklat tamot ti nagpapigsa, ta saan pa'y ama ko na alakayak unayan. Kat babaan itinasnaban a panagkararag, kan panang tulong ko iti bagik, sa anak anapaay. Amok adi na kami binaybayan ti na marswa, isa amakunak anaragsak kamin, asang kapamilya. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Jose. Pagayam ko a Jose, nupay naladingit ti damo a pagteng ti biyagyong agama, kas nakalanad iti damo a pasat ti surat mo, na ikagumaan nyo tinagbalin a natibker, aging nga inot matlaeng a naornos ti amin. Kat ita taaddan apukom, maragragsakan kan, nang runa tanamin pinsan meten a nagbaliw ti anak mo. Nagasat ti anak mo, taadda ka akanayon a nakasuporta kan kuana, nang runa iti kaladingitan apaset ti biyag na. Mamati ak a nakaibati iti adal, to'y pakasaritaam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.